Hei hi All India Radio Aizawl ani Pute Sulhnu tun chumpi Pute Sulhnu huna chuan hlado lo chhuah na le atangkaina ti thu kan ngai thladona he thu ziaktu hi Tialchhuma ani hlado ti hi tun lai thangthar zinga chuan alar vak to lo hle a hriat po a hlo to lo hle a chan chu tun ma anga indo te in run te saka vak vak te a om to lo awangin le huntong in anglo mason na le changkanna danglam zela te Christian kan ni awang te zule sa kan tlan to lo awang te ani tlang pui ome ama ero chu thiam na te fin na te asang chho zela mani nam culture te hriata choi san du na thinlung te kan put chho zel ta ka wangin le tui hal na te kan nei chho zel awangin pi pusul nu lam te kan kira kan chui hi angai ta ani ramdang le namdang te po hian an namzia culture tingai sangin an thla tubul te nunzia le chanchin te zirin an chui ti po hriat ani hetianga pi Pute nunzia man lai chanchin mani namzia culture ngei po kan hriat lo chuan nambo namral kan ni thei mai ome kan pi Pute nunzia hi kan hum hala kan zira kan hriat hi apoimo tak zeta chom tur tha a kan hriat te kan chom nunzel hi kan ti mak mo po ni in alang mizo nam zeril phok chuak tu berzinga hlado hi han chui ta ila kan pi Pute thlang an tlak ma daya an nei to Myanmar ram atanga an chom thlak zel upatak ania a upa ani ti hriat na po khua te hla man lai hla te an ti pha hialani hetia thlang kan tlak nu hi chuan hriat zui a hlo lo tul awangin kan hretlem tel tela khothlang hlado ti te alo om ta zel ni in alang hlado hi za hau tonga lo chuak ani awangin za hau tong de veka phwa le siam ani a ral laron cham chuak tu masaber CHHUAH ta po hi hualngo chak chuak nia soinema se za hau tonga ron cham chuak tu ani awangin khochak Myanmar an omlai chuan an tong manlar ber ani om mangi te po ati thei hial ome an hlado tongkam man te hi a unin aril ema chuwangin tong hausa tak po ani arin om kan soitum ber chu hlado lo chhuana le an man tangkai dan ti ani angin hlado lo chhuana lama han lut tanta ila hlado ti hi shema ila a omzia le ni na an man tangkai dan te alo chhuana abul balin kan shitam pui om love alo chhuana bul hnaya ho te po in arei to ema an hriat awangin le a hun le kumte an hriat lo awangin khua te hla man lai hla ti in ming aputa ani hetianga upa ani awangin athu te po a un ema ral hla bo hla khua te hla anti atang te hian tunma pi punun zia tam tak hriat theina ani awangin tunnu zela ta na tangkaya kan history chuina atan po atangkai le poimo tak zingami ani thei ome ral lang khua le chongko khua tuna Myanmar omte indo thinna atanga lo chuak ani a englai po a indo inrun thin ralmuang lo renga om chu hre omanti a annin ema wangin an tlang chuak upa te ve chu inbia in hetiang hian remna sa uyan tanta a kan kho pasal tha le huai sen akan nei ve te hiram ri kora voklu wak thlakin in beisela chuta chanthalo le tlom zok chu tlom zoka in ngai ila tun nuwa ral tha in chan boina chi reng a to lo nan antita a heng hun laya ral lang kho pasal tha chuan vor chu CHHUAH ta ania chongko khua pasal tha chuan vor chu sumhranga ania anin remna sa uitan ang chuan ma an han la tanta a ral lang kho pasal tha CHHUAH ta chu apa in arukin athuama alu chipa thuk thaya an man thin vutlo na thirbial chu alua an khua langlo turin diar ave nan tirta a chuta an in remna sa uitan ang chuan ramrik kora ralang khomi puite chu achiap alapin anin hor khom ta tuaw maya chutiang bukin chongko kho mi puite po chu athoka pin kora chuan an pasal tha sumsanga chantur chuan an mup mai boka kora chuan thingluang tlon khat
kham kaya chuan a hmora ve chuan dingin an pasal tha chuan vor te chu in ring tok takin an ding teu to mai si a an kol nam chem sei chu vilik zeu chung chuan anin pan ta chat maya chuta rang lutuk main chungko kho pasal tha chuan ral lang kho pasal tha zahua ta luwa tak chuan a han chhip thlak ta thuai maya zahua ta chukora atla thata thuai mai ani alua apa in thir bial ada sakawangin engma nalo na fam chu zahua ta ron thole chuan chongko kho pasal tha sumsanga kaiza a tak chuan aron vaifu vele ta a sumsanga po chu kora atla thavele nok maya thole theitur a to lo ti zahua tan a han hriat chuan alom lutuk chu hetiang hian a han auta a kanwe Kirwal tong thum saulo Kandave rim nampa siabang khalang kamaya khalang kamaya kandave rim nampa siabang khalang kamaya ti in a han out ta lau maya chu ro puyan ti in an ngai sang ta em maya chu ral hla ti in an vo ta ani a zia po hetiang hian han soita ila kanu shrui shwal tong thum min han cha sakte u a kan do kan mel ma pa hi diriam takin ka ma a sial angin ka han khal te ang ati na ani hetiang thule hla ro pui ral hla ti an vo tak a han cham chuak thei mai hi mak an ti in ro pui an ti a an ngai sang ta em maya ma se hetiang din muna tanga dingle cham thei an to lowa wangin bo hla chan hla ral chan hla ti in an kai lek le a bo hla an ti zinga mi pakhat han tar lang le ta ila Keichwe mi thating kho mualan nunau that silange kandave Phugazule dong tiang chiao kap ti kunge dong tiang chiao kap ti kunge kandave Phugazule chiao kap ti kung tiang ine ti ania a zia po hetiang hian han soita ila ke chu mi that nima ila khochunga muang taka nu nau te ka that ngai lo kan do te sulhnu chuya chiauli pui thlenga ma that kani antina ani hunte adang lam zela ral in tha te indole in run te a to lo nuwa chuan bo hla te ral hla te chuan tangkaina le manna tur a to lo wangin bo hla chu hla do ti in an kai lekta a chu vo in thlenga kan hriat lar ber po alo ni ta ani tin hlado zinga an man lar em le poimo tak tlang clear hlado zia han soile lok ila tlang clear ti zia hi pasal tha te mimalaram chuak emo ahuwaram chuak emo ahuwa zan engemo zat riaka ram chuak ten hlo thlin na an nein khotlang ngornan
kholan na tlang na hi bera an din mun soi chhuah nan hlado chamin silai an kap thina chu chu tlang clear an ti tlang cleara an hlacham atangin tlang clear tu te din mun le omzia a hriat thei bok savoman ka tum chuan hetiang hian an chama lairone khupa inum kipten rasua kulo handole raulunga vom khuai alu raju taulo alu raju taulo a omzia po hetiangin khochunga upa hote kim takin ron chuak te un hriat reng na lung an phun na a savom lu hi ron zut te u ti in an ron auta a chuta ina om pasal tha te chuan ahue tlang e khuabang ari chu e anave ngayaw lo sang non tum kheng an sila mo tum kheng an sila mo ti in an lo chhon ve thina an chhon dan po hetiangin tu te nge ni ta le tlang atanga khopui anga run rita chule an ave ngai thate u mitumru michung chuang an ni lo mo ti in an lo chhon ve bok thina ni hetianga tlang an ron clear hi chuan salu an hon ani ti achianga engsange ani ti le tu ka nge ti hi anin zo tam ber le masaber ani chin hetia hlado chama silai ka ani chuan naupang ho po in kot chhuah lampanin an tlan liam dam thin ani achan chu an saluron hon mu masaber tu ni le khoi masatu ni te le zon masatu ni te an du wang ani salu an han zon chuan akap tu pa in lampan chuan hlim takin an ho lai laya nu naw pum pitar putar te po pona chuakin kholaya changte manikai chen atangte in an lo thlira engsa nge tu ka nge ti te in an lo zot hlom boka naupang ho te chuan akap tu pa in lampan pui zelin akap tu pa ina nge chuan an vathlen thin ani thenrual tha salu lom tur le en tur te po an kal khom tak hloma then khatin thingpui fe te bong nu te te le an nei rem chan ang te kengin an ron loma chuti lai chuan then khatin khoilai munaka nge ani le aka dan chanchin te an zot boka hlim takin an ri lai thin ani hlado hiral hlate bo hlate atanga lak chhon zel ani awangin athu cham dan le thluk dan po a in ang vek zela ral hlate bo hlate hi chu ral chungchanga chauman ani awangin a huam zau lo ema indo in ron ral hlaute a to lo nuwa hlado ti in an thlak le ta a hlado ti hi chuan a huam zau bik ta ema mitin te ni na le din mun soifia na le soilan theina ani awangin tun thleng po hian hriat a hlo pha ta ani hladowina huam zau dan le an man tangkaina te pakhatna mi in lom na te lungai na le mang an na te achunga alo thlenin hlado chamin an aw chhuah pui chin panina mal som na dil nan le mi te mal som pek na atan te an aw chhuak chin pathumna mi te hnoi chhia nan le mani thil ti that te chapau puina atan te hlado mang hian an aw chhuak chin palina tlang clear ni khwa a te hlado hi cham nge ani pangana mi hming tha faklak te choimoi tlak te choimoya fakin an aw chhuak thin parukna sale ral an tha ni khwa a te an cham thin pasarina chon le lam ni khwa a te cham nge ani thin pariatna se chhun khuang choi ni khwa a an cham thin pakwana chong chen ni khwa a te cham nge ani thin somna information atan an mang tangkai em bok information atana an man tangkai dan hetiangin mi inram hnuai pilrila po sa kapsela engsangia ka engangdin munading nge ani ti le vanduaina tokin lowin hliam pal po ni sela hladowina in aw khoma silaite an kap thin
hetianga hlado chama silayan ka hi chuan a hre masale thleng masaber ni tumin rang takin an awna hmun le silai ka na hmun chu thleng masaber ni tumin an pan khom thin a chan chu mi inwan duaina lo tok palpo ni sela mu masaber ni le aka chhon masaber ni a achul anga pui masaber tu ni an tum wang ani hi tlom ngaina awanga mi te chan pui du na an nei wang ani tin sarwang ani wanga silai ka pahlado cham an ni chuan thleng masaber chu sabop an pethina chu sabop man an ti sabop man hnem ni te hi mi za le ngai san po an hlo em reng ani tunma chuan sabop man tam ni te hi chapo puinan te an hmang chok ani hetiang hian la do hi an hmang tangkai em ani puipun ni khwa a to phut chuan a ser zinga mei ang ania atikim tu le atiro pui tu berpo ani awangin hlado hi an cham nge thin ani tin hlado cham thiam tak te hi chu zule samuna po du sak an hlo bik thin ani puipun ni khwa a hlado cham thiam emo an omlo chuan khuang lowa chai ang an ni awangin kalkim lowa in hriat na le hlo tling lowa in ngaina an nei tlatani an cham dan po han soita ila an orol nei zong au chuakin zoimuang fan rei roin fia fai taxi in an lama an thluk raya an thotop china atul angin an la thale thin ni hetianga chamani awang hian ram hnuai pirril lataka changpo in ngai thak anuama donson po anuama hriat po a olbi kani hetiang hi aron chhuana le abul in chan na le an man tangkai dan te ani awangin man lai kan pi le pute nun zia lan na poimo tak le kan culture hriat na atan po apoimo le tangkai tak nia alana wangin mausam mai lova vunnu na hriat rengatan po athahle ome hlado lo chhuana le aman tangkaina ti kan soinwal to a tuna chuan hlado omze nei sang te atlang puin hantar lang le ila a soifiana nen hlado lo chhuana bul chu ral hla ti ania hi ral lang kho pasal tha CHHUAH ta le chongko kho pasal tha somsanga te in beina atanga lo chuak ani ti po kan soito kha ral hla chulo ngai thla ila kanwe Hirwal tong thum saulo Kandave rim nampa siabang khalang kamaye khalang kamaye kandave rim nampa siabang khalang kamaye bo hla hi ral hla cham thei din hmuna ding an om thei to lowa wangin an kai lek ta a bo hla ti in an thlak le ta ani hetiangin keichwe mi thating kho mualan nunau that silange kandave phugazule dong tiang cheu kap ti kunge dong tiang cheu kap ti kunge kandave phugazule cheu kap ti kung tiang ine
lado he hiral indo in beite a to lo hnuwa bo hla kai lek le in lado ti in an thlak le ta ani lado hi chuan a huam zau em a kong eng kima a man thei ome lado sang sang le a soifiana te han en le ta ila pakhatna sai lado Sailiane Kapulave kolfung tarmo ilana ulo Pielrale Kalkham tu vom khoi kallo kamaya kallo kamaya asoifiana sai hi zong kaphulave tarmoye tan min pete u pial ral kalna min dal tu savom hi kama a kalro se ti in pani na Sailiane thuam bang daulung phang lem hlang Valrane Anjam jave jamlau angur val kathange angur val kathange a omzia chu hetiangin sailian laka hian zamna chete ma ka nei lowe thomol le dolung angin ka nget tlate tlangwal na zong zamna a hian zam ve lo mi chung chuang ka thangi ti na ni pathumna Sailiane Kektel sul thuambang daulung phang lem hlange Valrane Anjam jave jamlo angur val kathange angur val kathange a omzia chu sai khek chel chul kara po tol lovin ka nget tlate wal naran te zamna a zam velo mi chung chuang ka thang le ta e ti ani palina Sailiane Khingin kailo fungtial buher kimtene Pielrale Kalkham tu vom khoi kallo kamaya kallo kamaya a omzia chu sailian hi anungin kai ila sakei sangal tenen pialral kalna min dal tu savom kalro le kahma a ti ani pasal thathi thana hlado Thonga kan khop pasal thra ladowin kan thra we tiang lunga lenga lom le Zai khale Ati lave sale rarang ilaka Mangene Apakhan Sonle diarin ramuk selo Sonle diarin ramuk selo Mangene
son le dear in the book selo son le dear in the book selo zia chu sale ral kara po engma hlau nei lo hi apa khan chhon thang chhuah lukhum le diarin lo muak ro se ti ani savom hlado vom khuaye huk chel chul thuam bang daulung phang lem hlange valruale anzam jave zam lau angur val kathange angur val kathange zia chu savom hukrum rum kara tlangwal dangte hlawa an tlan chiat lain hlau om mun son ngai lo thommo le dolung anga nget takading mi bik ka thange ti na ni chol chin hlado chol tho hla Sulhnu me hon thaulo hatra ngova rizal nei kanune ado thiame kanrun rangzu aburaye rangzu aburaye zia chol ka thlia nok kanda khom te kha han tho te se sarang sangal hatha mutna ani e in chunga zu te kan nei dan zong zong po kanu in asheveke ti ani tlang clear hlado Tangine von kholine khuaruna naubang atrahe lengine imugulo zuloye hangyang rakdanulo hangyang rakdanulo zia tlanga tangin khochung sia turin kan zungora naw anga chapchungin pona minlo muak ro u fenthlirin zu ron choi chuak ula ti ani lairone khupa inum kipten rasua kulo handole raulunga vom khuai alu raju taulo alu raju taulo zia khochunga upat tekim takin ron chuak te u lungdo na hmuna savom lu hi ron zut te u ti ani tlang clear an chon na hlado ahue tlange khuabang ari chue anave ngayaw lo sang non tumkheng an silamo tumkheng an silamo
a omzia tu tinge ni ta le tlanga tanga ron rita te chu an awe ngai thate u mitumru michungchuang an ni lo mo tlang ye ahong thange mingtha zangun na pa sila mo lengine ramwa gaulo tulume sathang tho na tune sathang thon atlunge a omzia tlanga tangin mi hming tha ro pui an ron thange zangu ni pa ani lo mo pona lo muak te u ramngo ngak tu savom nen ro pui takin alo honge khothim nga hlel na hlado ni khale garang lo khu khal nguila iti olo kei khale hawang thon runin tlun kaduoe a omzia ni hit la thuai sela khwa po in thim zai rel to sela ki po sangal ne na ina hon thuai ka du to mange ti na ni mal som tura sangal atirna ha try nang mai salo tulum phuai vom na nuwa e som vie vô selo kolie vui tum saboi tiang e vui tum saboi tiang e a omzia ngowar hatha sangal nang masate le ngopui ngak tu savom hian somzel sela kol rama sa jinga lalber sai thlengin mutmun atanga du thu sam hlado farkhane tintlinge meloi janvar karua hie norne hawang thone runi tlunlai kaduoe tlunlai kaduoe a omzia khum chunga zan khua aka ngai tua sangal nena ina hon ka chak mange ti ani lomna hlado mangene kathanu khan zairak man moe tintlingae lungdwe tuning kho sianei anzarak lia selo anzarak lia selo a omzia kanu puidu takhan amomanga engtak lo mu angmo kadu bermai ka hon ta e sial nei chuan in kut pha a chi lo lia ti ro u ti ni fasha savum ka hlado Jingpule Heng mai sa manglian apa pun si maulo Atsoye
hiang hine vom khuai bon bang a thu ko ke bon bang a thu ko ke a chu ye Khin hiang hine vom khuai bon bang a thu ko ke omzia mithi khua thleng masa apiangin apa mangliana kha zushil te u apum laya nausen khan savom akeu thlove ta e ti in fapangaya chana jing phule kholamine theimo choi hrin hiang hine apa Lairon khua kula nau bang atra hi nau bang atra hi omzia khochunga apa cha na hi mithi khua atangina fapa hian ron sheve takang mo ti nani apa atha na hlado Zeyane Sulhnu kapa nalung von sala lo jing phule tlangine hau thang vung kapa ramwa ko lo a omzia engtikong ma aswal ngai lo kapa iril rutina reng su mithi ko chhuah tlang atangin hau thang vung kapa hilo muak che ti in ram chuak thi na tok hlado kanue rasua ko lo na choi hrin hiang rajawo lo than tum hi ralian saboi hol lai thangchi na tlun hi a omzia kanu pona chuakin ifapa hiron ente mingthan tuma sale ral azon lain chiat na rap thak thi na in aron ho hi MUP Golden Jubilee hlado lai khue mun ki pa mo Golden Jubilee kan a ye raulunge kan dole hoimo lengin rajawa lo a omzia zoram muntina Golden Jubilee kan loma lungte kan phuna tha inti em moi inti em pona chuakin ron en theu te u tar upate inti hlimna au thom tlipna lairo ne khu upa thannak rajawa lo saboye hawang le mo vom khuai ai lai kan silave a omzia khochunga tar upate thom ri hi ron en ro u sa sang lu loma au beng cheng kan ni love putar ten chalai te nena an thu chana keiche taring kho lamsau kai thei ka silave sem si ne minau hine mingthan thilbang isonga ulo a omzia ke chu tar chaklo kanita thil thati na konga ke pen thei kani to love rol thar chalai te u ming that na te choi moina te chang turin min han chok ve to ro ule man lai mi ro pui le tun lai mi ro pui khai khin na khwala ne kannu kanpa thannak von ru tulo rale sa phun kible mo mim le fang asio e atue kan thannak hi e sim thiam von chila e a omzia man lai kan nu le pa te ro puina zungai to ula rala te sakming kima te le bu le bala te ani e tun lai kan ro puina te hi zong soithiam ani talowe ti na ani kan ngai thak tak hlado lo chhuana le atangkai dan ti thu ziaktu kha CHHUAH ania All India Radio Aizawl Pute Sulhnu huna puan chhuah ani